armas Tartu rahvas, kõik, kes te siin olete praegu, olge kenad, ma tahan ühe asja neid küsida, kes on praegu siin naised, viibutage korraks tõrvikut üles poole, oh, super, nii, mul on kohutavalt hea meel, et me jälle kummutame ühe halva müüdi EKRE kohta, nagu oleks ainult mingite meeste ja selliste eriti sõkkaste huvitavate meeste erakond, kes naise aheldavad jalgupidi pliidi ja voodi külge. Mul on kohutavalt hea meel, et see nii ei ole ja et meid on siin nii palju koos. Hoolimata jahedast ilmast, nii. Ja ma tahan ütelda seda, et Tartu rahu tõi Eestile vaba arengu, demokraatlikul ja rahvuslikul alusel. Ja Tartu rahu suurmeestele, Jaan Poskale, Ants Piibule, Jaan Sootsile, Julius Seljamaale, Mait Püümanile võlgneme palju tänu, aga samuti paljudele teistele ja ka Eesti Vabariigi sõjaväele, nendele tuhandetele, kes olid nõus andma vabaduse nimel oma elu ja kes hoidsid läbirääkimiste ajal rinnet Narva juures ja kelle vaprad peale tungid sundisid nõukogude läbirääkijaid tegema Eestile kasulikke loovutusi. Ja eraldi ma rõhutaks ka seda, mida tavaliselt ei öelda, et Tartu rahu sõlmimise ajal oli riigivanem tartlane Jaan Tõnisson. Aga need targad, vaprad, jaatelised, isamapojad ei olnud mingid munga ordu liikmed. Neil olid pered ja kodud, kuhu tulles leida ka keset sõda, rahu, taastuda ja koguda jõudu uuteks tegudeks. Tartu rahu eest oleme tänu võlgu nende meeste kõrval seisnud perekondadele. Jaan Poska tegevus juristina, diplomaadina ja Eestile tunnustuse toojana sai võimalikuks tänu pühendunud abikaasale Konstantsile. Jaan Tõnissoni abikaasa Hilda, Johan Pitka abikaasa Helene Marie. Nad toetasid oma mehi kõiges, aga sama tänulikud peame olema Mari Raamotile, kes Eesti Vabariigi esimesele valitsusele oma köögis suppi keetis. Või Alice Kuperjanovile, kes läks vast abielunud noorikuna sõtta koos mehega. Aino Kallasele, Iida Menningule, Linda Jürmanile ja teistele võlgneme tänu selle eest, et Eesti Vabariigi saatkonnad Helsingis, Londonis, Berliinis, Kopenhaagenis ja mujal tõestasid ruttu ja kindlalt, et äsja ise seisvanud talupoegade riik Eesti on kultuurriik ja tema esindajad on kultuurrahvas. Aga need on ainult mõned nimed, kuid ma usun, et vabadussõja võidu ja Tartu rahu lõid oma meeste kõrval just nende naised, aga ka emad, tütred ja õed. Eeskätt aga ikkagi abikaasad. Just traditsiooniline perekond pakkus Tartu rahu lepingut ette valmistanud ja sõlminud, aga ka rahu ja Eesti iseseisvuse nimel võidelnud meestele seda tagalat, mis tegi võimalikuks nii ennast parimal viisil teostada, kui ka anda maksimum koduma hüvanguks. Enne ja pärast vabadussõda sünnitasid need naised lapsi ja andsid neile hea isamaalise kasvatuse. Samas ei olnud need naised pliidi ja lastetoa vahel ukerdavad kodukanad. Neil oli lai silmaring, suurepärased sotsiaalsed oskused ja paljudel neist ka väga kõrge haridus. Konstantin Poskal oli näiteks Vene keisririigi kõrgeim naistele lubatud haridus, tal oli koduõpetaja kutse. Hilda Tõnisson oli lõpetanud gümnaasiumi, õppinud Peterburi mainekatel Bestuževi kõrgevatel naiskursustel, kuna ülikooli nais ei lubatud, kirjandust ja kunsti ajalugu. Iida Menningul oli kõrgem teatriharidus, Linda Jürman, formaalharidus jäi lühikeseks, aga enese täiendamine tegi sõnatundliku literaadi, kes toimetas USA väliseestest ajalehte uus ilmjuhin tähelepanu, et naissoost ajalehe toimetaja ei olnud tollel ajal tavaline asi. Loetelu võiks jätkata palju. Ja paljud lapsed perekonnas, Konstantin ja Jaan Poskal 10 last, Helene ja Johan Pitkal 8, Hilda ja Jaan Tõnissonil 5 ja nii edasi, ei takistanud naistel ennast teostamast. Hilda Tõnisson omandas pere kõrvalt stomatoloogi eriala. Mari Raamot asutas Eesti esimese tütarlaste põllutöö- ja majavidamiskooli. Aino Kallas oli rahvusvaheliselt tunnustatud kirjanik ja nii edasi. Need naised olid tõelised naised. Nemad kandsid targalt ja väärikalt oma rolli abikaasa emana. Nemad järgisid väärtusi, mis on kõige tähtsamad ka täna. Kuigi nüüdisühiskond on need tihti kas tagaplaanile tõrjunud või isegi tabu teemaks kuulutanud. Need väärtused on ausus, töökus, püüd hariduse poole, usk Eesti rahvasse, armastus emakeele vastu ja selge arusaamine emandast kui eestlasest. Need samad naised kasvatasid oma lastest, need patrioodid, kes järgmise põlvkonna jooksul suutsid ei millestki luua õitsva demokraatliku rahvusriigi. Vabadussõja naised, nii need, kes olid kodus, kui ka need, kes aitasid sõda võita rindel relvastatuna,
soomusrongis söögikeetjana, hospitalis halastajana, telegraafis välksõnumite vahendajana ja nii edasi, andsid isikliku eeskuju, milline peab olema õige rahvuslane. Ja täna, 2. veebruaril 2022, me peame neid meeles, jagame naistele au võrdselt meestega, sest mõlemad koos tähendasid ja tähendavad Eesti rahvast ja Eesti riiki. Elagu meie vabadussõja kangelaslik rahvas, elagu Eesti naised, elagu Eesti mehed, elagu Tartu rahu! Aitäh ja igaks juhuks meenutan, et just täna vaatasime üle, kui palju EKRES on naisi ja kui palju on mehi ja naisi on meil väga kenasti juba nagu juurde tulnud, kuid natukene on ikka veel ülekaal meeste kasuks, siin samas on telk ja kõik isamaalised naised siin, kes veel ei ole EKRE ridadesse astunud, võivad seda täna ja siin ja praegu teha kõigi nende suurmeeste ritta astudes Eesti patriootidele. Aitäh! Thank you.